Kei ka min pen, ka minpi Lian Sian Kim, ka min neu Kimte ci-in ah a tamzaw in hong kithei. Tax ka file zawh pen hi income tax return ka hih zawh pen kum 4 bang hi ta maw. Tukum ka business min RIS panin ah Kim Tax Service ci-in ah amau mapungtin hong hihsak uh maw, register hong hihsak uh hi-in ah RIS license tawh hi ing. Tax file ciangin ah theihhuai pen tampi tak om in ah, a tampi tak teng lakah a tam, a thupi zaw deuh maw, theihhuai thupi zaw deuh ka sak teng gen nuam ing. Hi-in ah a khatna pen deductible maw, deduction ci-in ah, deduction pen standard deduction tawh itemized deduction tawh ci-in ah nam nih om in ah, standard cih ciangin ah pen tukum bang hi leh, nupate hi leh maw, 12,700 cih dan a tat mat in ah tua a genna in ah bang hiam cih leh, uingui 20,000 na neih a leh, 12,700 pen na uingui sung pan hong kidawk in ah tua tangteng tax hong kiliausak, tax hong kipiasak cih dan hi in ah maw. Tua pen a tamzaw tampi tak zong om lai, dok ding tampi tak zong om lai, hiang a dih kah tua. Tua khit ciangin ah itemized deduction cih tak ciangin ah pen kumpite in hong tat matsak 12,700 sangin ah ken kong lah theih tamzaw cihna hi in ah, tuate bangteng kilak thei hiam cih leh i tax piak nengneng teng maw, gennopna mawtaw pi khawng na lei a leh mawtaw tax na piakna ning kum sung, ahih kei leh inn nei na hih ciangin ah maw, hi-in ah inn panin ah lai hong tung, kum bei ciangin ah hih mortgage pan a lai hong tung, tua tengah tax bangzah pia, tua khit ciang a met bangzah pia cih tua a kigelh teng khempeuh tua teng gawm, tua khit ciangin ah sawma khat biakinn ah sum na piak a leh sawma khat teng gawm maw, tua khit ciang a nengneng tampi tak gawm theih tampi tak om lai maw, a dih kah tua teng pen a bulpi teng ci ni maw, leh amount tam pen ci ni maw. Hi-in ah tua teng gawm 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 dingin ah kumpite i standard hong tat matsak zah 12,700 sang a tamzaw kha leh en i ngah ding tamzaw maw. Hi-in ah, a hiangin ah tampi tak tua i a thusim zong tampi tak om, na theih nop uh leh hong pai un lang dong hiat un. Form e-file ka hih bel a vekin ah hih ing maw, tax return ka tuatsak bel a vekin ah hih ing in ah, a vekin ah cih ciangin ah W-2, 1099 business maw. Hi-in ah a tamzaw pen company ah sem kitam ahih ciangin ah W-2 a ngah kitam maw. Tua khit ciang 1099 pen ei le ei na sem maw, mi kiangah na sem lo, ei self business ahihte maw, self employed ci-in ah self business ahihte in ah 1099 ngah, tua khit ciang sushi semte, ei mite la, ei mi lakah bang sushi sem kitam in ah, sushi semte in ah a pute kiang pan ah 1099 ngah maw, tuate zong hi ing. Tax file ciang kigin kul ding pen, a dih kah bangteng kigin kul ding hiam cih leh na W-2 na ngah a leh W-2, 1099 na ngah a leh 1099, tua khit ciangin ah innkuan teng khempeuh i min, tua ciang suah ni suah kha, social security number tua teng maw, ready sa koih ding maw, tua khit ciang na sum na ngah ding teng pen na ban sungah kumpite na direct a hong thunsak ding na deih a leh na ban account number teng, routing number maw, tua teng na ciapteh theih kei a leh na bank check dal khat maw, tua ahih kei leh check bu khat paipih ziau ding e maw. Hi-in ah tua teng pen tax na file ciangin na paipih hamtang kul maw. RIS panin ah lai hong nungtun zenzen a om a leh pen tuate pen amah i a lai tawh kituak a maw, hih ding, sep ding hi-in ah, tua khit ciangin ah a man dong, a vai siang dong hong seppih ning, vanpih ning cih kamciam pia ing. 2018 tax file man pen hong kidongdong in ah, hih teng pan hong gen leng single te pen 50 a kipan maw, tua khit ciang family te, innkuante hi leh pen 90 a kipan ding maw. State dang a te hong file sak thei peuhmah, nidang in zong state dang a te tampi tak ka hihsak om maw. Hi-in ah tuhun pen amah electronic hun ahih ciangin ah, computer hun ahih ciangin ah, email pan zong maw, lai kisam khempeuh kikhak thei, ahih kei leh text message khawng pan ahi zongin ah, tua khit ciang sa deih pan zong kikhak thei maw. Hi-in tua dan tawh tampi tak na kisem thei. Ka leihsa, ka address pen kei ka inn leihsa mah hi pah in ah, tua pen bang hiam cih leh 9624 South 67 East Avenue, Tulsa, Oklahoma 74133. Tua ciang ka phone number pen 561-358-6706 hi. Nei mah ing, ei Zomipihte tungah kei zong hih tax return maw, income tax returns a tuat dingin ah preparer khat ka hih nadingin ah kipan ka hih ciangin ah maw, RIS panin zong license zong la pah, tua khit ciangin ah ei mite zong ka hih theih zah a, ka panpih theih zah panpih ding, huh ding ci-in ah khensatna tawh a kipankhia ka hih manin ah ei mite hong zawn ing, hong pai un. Kei nu pen Tulsa hi, Tulsa zong lam tun nop mahmah maw, Tulsa khuasung lam tun nop mahmah na mun khat hi-in ah, ka zum pen ka inn hi pah in ah, hong pai un, tha hong pia un, dotnop tuamtuam na neih uh a leh zong dong un, a hi thei bangbang in ah hong dawng ding hi ing, hong gen ding hi ing, hong gentel ding hi ing, ci-in ah hong zawn nuam ing, lungdam.